Chers économistes, salam alaikum, مرحبا بكم في حلقة جديدة من لا 300 économique اللي من خلالها إن شاء الله غادي نكملوا le fil ديالنا au niveau ديال الفينانس publique, ça marche. Donc déjà on a concerné quelques mots-clés au niveau de la finance publique en ce qui concerne les recettes, les dépenses, ce qui concerne l'histoire théorique de la finance publique. Aujourd'hui, on va نكمل l'histoire financière de la finance publique en général. Et par la suite, on a quelques notions جداد au niveau de la finance publique. Donc à vous de prendre un stylo ورقة et de me poursuivre jusqu'à la fin de cette vidéo, Inch'Allah. J'espère bien que, comme d'habitude, je donne le maximum possible des informations pour vous aider à collecter المعلومات اللي غادي ينفعوكم au niveau ديال الريداكسيون, لانه كيف ما قلت لكم دابا لا فينانس بيبليك واحد لا ماتيير دو ريداكسيون, ça marche. Donc vous êtes obligé انكم تكون عندكم la capacité de rédaction. Entre parenthèses, par la suite غادي نحاول انني نعاونكم au niveau de la rédaction comment bien rédiger une dissertation, ça marche. Tout ça vous allez le voir sur la 300 économique. Donc on doit commencer. Dans cette partie, on va là les finances publiques comme un facteur de développement politique de l'État. Ça marche. Donc, كيف ما قلت أنا le pouvoir ديال l'État منين كتستمدو, يعني شنو هي القوة اللي كتخلي واحد الدولة وكنقولوا عليها باللي دولة اللي هي قوية, دولة اللي هي رائدة في واحد المجال, ولا دولة اللي هي قوية بارابور لدول أخرين. Ça marche. Par exemple مثلا أمريكا يعني عندها قوة صناعية, عندها قوة استراتيجية عسكرية, يعني كنشوف شنو هما les choses qui différencient une État à une autre. Ça marche. L'économiste autrichien Joseph Schumpeter est un auteur qui a vécu dans la première moitié du XXe siècle. Ça marche. يعني هاد شامبتر هو كيف ما كنقولوا واحد من لي ديفلوبور ديال ce qu'on appelle le finance publique. Ça marche. واحد من لي زوتور الكبار اللي عطاو البدايات الكبرى ديال الفينانس بيبليك, عطاوها قيمة كبيرة au niveau ديال ce qu'on appelle les politiques de l'État. On peut dire qu'il a une position hétérodoxe. Ça marche. Hétérodoxe يعني عنده واحد المكانة قوية au niveau ديال l'apparition ديال الفينانس publique, plutôt ماشي l'apparition mais ce qu'on appelle mis en place ديال الفينانس publique. Il dira, يعني هاد Schumpeter كيقول لي ce sont les besoins financiers qui ont été à l'origine de l'État. Ça marche. باش نشرح اكثر, يعني كون ما كناش محتاجين اننا نفينانسيو لي زوبيراسيون كورونت تاعنا, يعني يكون كان كلشي متوفر بكثره وكان كلشي موجود وكان كلشي متوفر لكاع الناس, دونك ما غاديش تحتاجوا ان ليطا تكون. Ça marche. يعني اوترومون دي كون ما كانتش سكون ابل لا غارتي, يعني سي با لا بين ان ليطا تكون au niveau ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك. Ça marche. Elle dit que depuis l'Antiquité, le pouvoir politique s'est toujours préoccupé de l'organisation de ses finances. Ça marche. يعني من قديم الزمان باللي سياسة الدولة كتهتم بالorganisation ديال الفينانس ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك ديالها. Ça marche. غنمشيو نشوفوا واحد الكاتب اخر اللي هو pour Michel Bouvier. Ça marche. Les finances publiques ne sont pas uniquement techniques, elles sont à la source sur pouvoir politique. Ça marche. يعني كيف ما كتلاحظوا من العام لعام كل سنة الدولة المغربية بالغرف ديالها, غرفة البرلمان ولا غرفة المستشارين, الحكومة ديالها, الوزارات اكسترا, كيتجندوا باش يعطيونا سكون ابل لا لوا د فينانس. شنو هو هاد لا لوا د فينانس غادي نهضروا عليه من بعد, ولكن غنعطيكم واحد البريزونطاسيون جينيرال ومجموعة من القوانين اللي كتفرض هاد الدولة على التعاملات الاقتصادية marche اللي كتم au niveau ديال l'État, ولا حتى la répartition des richesses. Ça marche. En ce qui concerne la répartition des richesses, on parle de la rémunération du personnel, ديال اما ديال l'État ولا ديال القطاعات الخاصة. Ça marche. اش قال لنا à la source du pouvoir politique, car l'impôt a été selon lui le point central de tout le système financier public. C'est le passage obligé vers le pouvoir politique. Ça marche. يعني en général au niveau de la finance publique, la ressource ou la source principale au niveau de la finance publique هي la taxe. يعني الدولة من la collecte ديال la taxe كتجمع ولا كتعطي واحد لو بوفوار لنفسها. Ça marche. En ce qui concerne, يعني كتشد هذوك لي taxe اللي كتجمع وكتحاول انها تعاود دير لهم ce qu'on appelle la répartition. Ça marche.
Le point central de tout système financier public, c'est le passage obligé vers le pouvoir politique. نشوفوا الكاتب الاخر اللي هو Louis Trothabas. Ça marche? Louis Trothabas, à Marseille, disait en 1937 à celui qui détient les cordons de la bourse pour la remplir ou la vider appartient la réalité du pouvoir. Ça marche? C'est l'idée que celui qui décide du budget décide de la politique. Ça marche? يعني الناس اللي كيحددوا لنا البودجي ديال ليطا هما الناس اللي كيحددوا لنا السياسات الاقتصاديه والاجتماعيه ديال الدوله اون جينيرال هادشي مكلفه به الحكومه. اللي بغيت انايا قبل ما ندوز لواحد لابارتي اخرى او نيفو ديال هاد الحلقه هو نعطيكم واحد ليستوار شويه سور لامبو، يعني كيفاش جينا من واحد الرؤيه كبر من لامبو ولا سكون ابل كانت كيف ما كنقولوا اونتر بارونتيز همجيه على لامبو، لان لامبو هو واحد البريليفمون اللي كيتهز من الناس اللي كيحققوا واحد الفالور اجوتي. افون ما كانش هادشي، كانت واحد الهمجيه او نيفو ديال لا كوليكت ديال لي ديبو. غنشوفوها دابا في واحد ليستوار او نيفو ديال الفينونس بيبليك. دونك غنشوفوا لوريجين فينانسيير دو ليتا، يعني اي دوله كيفاش كانت تفينونسي لي زوبيراسيون ديالها. قلنا غادي نشوفوا ثلاثه ديال المراحل، اخرهم هي لا تاكس. Ça marche. En 1983, Paul Amselec, Paris 2, ça marche, elle a écrit un article qui fera date dans la doctrine financière. Elle pose la question suivante. Peut-il y avoir un État sans finance? يعني كتب لي واحد الارتيكل وقال بلي واش هل توجد دولة من غير كتنقولوا لها تمويل؟ ça marche. واش كاينه شي دولة ما عندهاش باش تمول نفسها ولا ما عندهاش باش تمول الحاجيات ديال الشعب ديالها؟ ça marche. Une idée pas non. يعني ما قالش لنا non mais elle explique ce qu'il se passera sans impôt. ça marche. يعني بيجي بيقول لي يعني الا ما كاينينش دي روسيت اشنو غتكون هاد ليطا، اشنو هو مصير هاد الدوله هادي. نقدروا نرجعوا للور ونشوفوا بحال لو كا ديال اليونان اللي انها وصلت في واحد الازمه ديال لي ديت. ça marche, des dettes intérieures, ça marche, et aussi des dettes extérieures, ce qui fait انها presque فلست، يعني ما بقاش عندها باش تفينونسي لي زوبيراسيون كورون ديالها، مما ادى ان الدول الاخرين تساعدوا معها باش يعاونوها. ça marche. هذا هو اللي كنقدروا نقولوا هنايا. L'État fonctionnerait de manière peu rationnelle, embryonnaire, un peu comme un État féodal. Ça veut dire quoi? باللي الدولة كتحاول ما امكن انها تماشى مع لي غوسيت اللي عندها بواحد الطريقه اللي هي عقلانيه، ماشي بواحد الطريقه اللي هي واخا كتمس ولا كتضر البعض ولكن هي صالح الجميع، لان الدوله كيما كتقلب على الصالح العام، واخا يكون هذاك الصالح العام فوق الصالح الشخصي ولا الصالح ديال اي واحد فينا. يعني ما يمكنش لي انايا ندير 4 ديال الناس تيقولوا هو واحد تيقول لا ومشي مع لا، ديما كنمشيو مع الاغلبيه، لان ديما كنشوفوا بلي الاغلبيه الساحقه هي اللي كتغلب او نيفو ديال لا في الانتخابات لا في les pouvoirs, etc., etc. Elle dira que dans ces États sans finance, il n'y a pas d'émancipation sociale, car un État sans finance asservit ses citoyens, puisqu'il serait l'objet de multiples dépenses pour, par exemple, la sécurité publique. Ça marche. يعني الدولة هي اللي مكلفة بأنها تحمي المواطنين، يعني ما كاينش شي واحد اللي غادي يجي يحمي لنا هذوك المواطنين ولا يتكلف نفسه بأنه يحمي المواطنين. يعني اون شوز اللي ما يمكنش واحد اللي كنعتبرو انا مثلا ضعيف يحميني. ça marche. يعني كما تنقولوا فاش تنبغيو نطلبوا شي واحد تنطلبوا الله، تيقول لنا ديما باش كنا صغار تيقول لك الا بغيت طلب الله، يعني ما تطلبش واحد البشر اللي بحالك لانه هو اصلا اللي بغيتي تطلبوا حتى هو اللي تيطلب. يعني ما يمكنش لك انك تطلب واحد هو الله سبحانه وتعالى. ça marche. دونك سي الميم شوز، يعني ما يمكنش شي واحد اللي يحميني انا اصلا اللي ما عندوش واحد البوفوار، ما عندوش واحد القوه، ما عندوش واحد الشخصيه وواحد الكاريزما. ça marche. دونك ليطا هي اللي كتكلف بان دير الحمايه ديال المواطنين، وسي كاينين دوطخ سكون ابل دوطخ برودوي دوطخ شوز ا فير باغ ليطا. Ils auront de multiples corvées puisqu'il n'y a pas d'employés publics. ça marche. La construction des routes. L'État n'assure aucune tâche de gestion puisqu'il n'a pas les moyens. يعني الا ما كانتش الفينانس الدوله راه كتهز يديها على اي حاجه وكتقول لك اوتي انايا ما نقدرش ندير معكم هذا البروجي ولا هذا البرودوي هذا. سي لو كا مثلا بحال دابا الدوله المغربيه كتحاول انها بريفيتيزي دي سيغتان سيكتور. ça marche. لانه لي فينانس ديالها ما كيسمحوش لها انها تكمل في الفينانسمون ديال هذاك السيكتور
تم انه كتفضل انها تردو ولا لي غوندر ان بو بريفي على انها تبقى كتصرف عليه وما كتاخذ منه والو، ولا بيان سور ما كتربح عليه والو ça marche، ولا هي كتخسر عليه سون contrepartie ça marche. Et donc les citoyens sont en quelque sorte des fonctionnaires mobilisés en permanence et qui doivent agir en remplacement de cet état défaillant. Donc حنايا هنا غادي ندقه وكندخلوا ل ce qu'on appelle واحد لا بارتي اللي كانت au niveau ديال لو طون au fil du temps. هو واحد البروبليم كانت مادام الدوله ما قدرتش انها تحمي لي سيتويان كينوضوا شي بعض الناس في ان سيغتان مومون كتسموا عصابات اللي كيحاولوا انهم يفرضوا على الناس الحمايه والجبايه بحال لو كا ديال لا كولونيزاسيون ça marche. اي بار لا سويت هذوك الناس كيخلصوا واحد لابارتي ديال الفلوس ça marche. غادي نعطيو مثال. المثال اللي كاين بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا في افلام تركيه راه لاحظتوا مثلا كاين دوك الاغات والاغوات اللي كيفرضوا ضرائب على الناس تاع السوق، ماشي ضرائب ولكن شي حاجه اللي ضروريه انك تعطيها، الا ما تعطيتهاش بيان سور كايما كتسبب في تهراس المحل ديالك ولا كتقتل ولا شي حاجه. غادي تاخذ انفورماسيون هادشي المهم نتفرجوا فيه ديما يعني الله يعفو عنا وصافي صافي. On peut conclure de cet article qu'un État sans finance est peu vraisemblable et il s'est créé en parallèle de la question financière. Ça marche. Donc on va voir ce qu'on appelle le pillage. Ça marche. C'est quoi le pillage? Le pillage, c'est une forme primitive d'impôt. يعني أول طريقة ولا أول ظهور les impôts، ولكن هادو ماشي طريقة اللي هي مقوننة يعني غير بحال قانون الغاب صباح. C'est en quelque sorte sans ancêtre puisque c'est un prélèvement obligatoire mais qui est irrégulier dans le temps et prélevé par des groupes d'individus, les payards. Ça marche. كيف ما قلنا في المثال ديال هذوك الاتراك يعني تكون واحد هو اللي تيقول لك انا راه غادي نحميك وانا راه غتكون انت في السلطه ديالتي وانا اللي مكلف بك، ولكن باغ لا سويت خصك تعطيني واحد لابارتي من الفلوس ديالك. بيان سور هادشي ما تيكونش ريغولي صا مارش، يعني ماشي تيجي مره في الشهر ولا مره في شهرين ولا مره في 3 شهور كيف ما كدير دابا لي طون نيفو ديال لي طاكس. لا وقت ما شقات ليه وبغى يحقر عليك راه بيان سور غادي يجي للمحل ديالك وغادي ياخذ داكشي اللي بغا. Ceci pose un problème car ces groupes prélevaient la totalité des biens et ne laissaient pas le temps à leurs victimes de reconstituer leur patrimoine. يعني في واحد اللحظه توصل انها نهبوا السرقه، يعني هذوك الناس اللي ما قادرينش انهم يخلصوا يعني كيولوا مساكن بزز منهم انهم خصهم يخلصوا، يا اما يخلص بفلوس يا اما يخلص بحال بارفوا كتخلص حتى بالعائله ديالك الا كنتو كتشوفوا هادشي. Alors, ceci pose un problème politique pour les payeurs car cela empêche de créer un pouvoir politique et se coupe d'une richesse pour le futur puisqu'il prélève toutes les richesses. يعني هذوك لي بيار ما كتنقولوا طماع بحال لي كلاسيكيين، يعني كيقلبوا على الرباح ديالهم، يعني تيطبقوا مقولات انا ومن بعد الطوفان. دونك هنايا لا ريشيس ما كتكونش عندها واحد ليكيليبر او نيفو ديال ليطا سكي جينير واحد لو بروبليم او نيفو بوليتيك ولا او نيفو دو لا جيستيون بوليتيك دو ليطا. Ça marche. Ils ont donc une absence de stratégie sur le long terme. On parle de réquisition pure et simple qui détruit l'arbre et les fruits. Toute l'activité des artisans et paysans. Ça marche. هنايا كيف ما تيقولوا بجدودنا بالدارجه تيمشي اللي تيجمع حيشوريش. صافي جاك حيشوريش يعني ماشي غير تيقول هذا راه خضر هذا يابس، يعني تاتي على الاخضر واليابس، يعني ما تيخليو حتى شي حاجه لانهم هما تيفكروا غير في نفوسهم ما تيفكروش في الناس اللي دايرين بهم. Ça marche. Les Assyriens, ça marche, disparus au ce qu'on appelle 7e siècle avant Jésus, ont gardé l'habitude de terreur vis-à-vis de certaines populations au lieu d'avoir une conception stratégique. Les Vikings avaient au Moyen-Âge cette faculté de faire des raids sur la population et ils ont arrêté sous le royaume de France. Ça marche. هادو امثله اللي قدام ça marche. les Vikings و les Assyriens ça marche. انا عطيتكم مثال شويه تقدروا تشوفوا قريب اللي هو ديال لاشورك ça marche. ندوزو لواحد الفورم جديده من بعد البياج اللي هي لو تريبو. ça veut dire quoi le tribut? Donc on va lire. Certains conquérants ont compris qu'il fallait sortir du pillage et laisser au peuple une partie de sa production pour qu'il produise à nouveau et être prélevé à nouveau. هنايا واحد الفورم جديده
يعني كيف ما كنقولوا السرقه بابها حلالها. يعني السرقه بابها حلالها. كيفاش؟ هو هاد المره ما غاديش نهز لك كلشي ونمتلك لا غيشاس كامله، لا، غادي نفكر شويه لقدام وغادي نقول هاد السيد هذا اللي كنربح معاه غادي خصني نبقى نربح معاه، مادام انا كنمخر خصني نبقى كنمخر فيه. يعني غادي نتلقى ليه في الطريق وغادي نقول ليه شحال عندك؟ عندي شحال؟ عندي 5000 درهم في جيبي. مزيان، ارى 2000 درهم ياك، هو 3000 درهم. المره الجايه لقيتك درتي بها اون نوفيل برودكسيون باش نعاوتاني نجي نكريسيك. سي لو ميم برانسيپ، ça marche. Cette sortie de payage a été compris notamment par le fait que le prélèvement devait se faire à date fixe. يعني هنايا كنجي مرة في شهر، مرة في 3 شهور، مرة في 4 شهور. يعني ما كنجيش ديما، يعني ماشي اشاك فوا ولا كل مرة قال لي راسي وما كناخذش داكشي اللي كي مو ساتيسفي. مي تناخذ واحد لابارتي باش حنا نقولوا هنا بدات يطبقوا واحد المقولة ديالتنا كنقولوا قليل ومداوم. Les conquérants ont aussi compris qu'il fallait laisser les artisans et paysans libres de travailler et ne pas prendre les outils qui sont leur force de travail. يعني ما نهرس هذيك القوه، لانه بحال كنقول هذاك هو معاهم كنتعايش انايا، انا هو معاهم معايش. يعني الا مشاو هذوك لي بيزون لي زارتيزون انا راه ما غاديش نعيش، ما غاديش نصور الرزق ديالي. هذا هو الهضره اللي كانوا تيقولوا هذوك لي كونكيرون. Ça marche. Le tribut est l'ancêtre direct de l'impôt. Et d'ailleurs, elle a ses principales caractéristiques: un prélèvement obligatoire à date fixe qui peut être effectué par la force. Donc la différence, c'est que l'OL c'est un prélèvement obligatoire, Tani aussi c'est un prélèvement obligatoire, yani quand on met le tribut ou le payage. L'OL, l'échéance non fixée, la date fixée, ça marche. Tani peut être effectué par la force. Aussi l'OL peut être effectué par la force, mais peut-être, mais elle est effectuée par la force, ça marche. Son avantage est que ce prélèvement obligatoire est régulier, permet de financer une armée et une administration. Ça marche. يعني الناس اللي كيديروا هاد لي بريليفمون وهاد لي تريبو كيفينونسيو بها سكون ابل لارمي و لي ادمينستراسيون اللي خدامين معاهم. Ça marche. يعني بحال اللي كتقول البدايات ديال لا جيستيون ديال ليطا en général. Une société qui applique cela se projette dans l'avenir. On peut donc parler de société organisée qui perdure dans le temps et par conséquent de l'État. Ça marche. يعني هنا بنا نهضروا على la gestion ديال l'État en général. Par exemple, les Égyptiens, contrairement aux Assyriens, ont compris qu'il fallait mettre en place des protectorats sur les populations avec en contrepartie une redevance. Ça marche. L'empire perse est connu aussi pour cela. Ça marche. يعني هنايا الناس اللي طبقوا هادشي هو لي زيجيبسيان. يعني حاولوا انهم يفرضوا واحد الضريبه على الناس اللي كاين او نيفو ديال التيريتوار ايجيبسيان. من خلالها كيبريليفيو واحد لابارتي من سميتو من الزراعات ديالهم، تيقول لهم بلي هذا الى كونساكري بوغ الفراون. صا مارش. دونك غنمشيو لابارتي الثالثه والاخرى واللي كنعرفوها كاملين اللي هي لامبو. لامبو هو لا فورم اللي كنشوفو دابا، يعني واحد البريليفمون اللي هو اوبليغاتوار. سا مارش. فيه ديريكت و انديريكت. كاين الديريكت كيكون بري ا échéance، انديريكت كي ا chaque fois que le consommateur passe واحد لاكت d'achat ولا لاكت de vente. Ça marche. Seul un système fiscal impôt solide permet à un état fort de perdurer dans le temps. Effectivement, on a un pouvoir fiscal mis en place sur cette économie agricole sédentaire. Il fallait avoir un dispositif de financement stable pour pouvoir payer une armée et payer des fonctionnaires au sein d'une administration chargée de prélever l'impôt. Ça marche. La contrepartie de l'impôt est la protection par l'État. يعني حماية الدولة عليك كتتم عن طريق هذاك l'impôt. L'organisation du pouvoir financier public est le préalable à l'organisation du pouvoir politique. دونك هنايا باش ما كان واحد البريليفمون au niveau ديال l'État باش ما كانت واحد القوة اقتصادية. Ça marche. Par exemple, l'ancien Égypte a créé le cadastre, qui est un document qui fixait la superficie et l'appartenance des terrains, mais aussi le rôle d'imposition des terrains qui liste des contribuables qui doivent payer l'impôt en fonction du cadastre. Ça marche. Babylone, le roi Hammurabi faisait évoluer la quantité de dattes vertes sur le palmier, et quand celles-ci étaient mûres, les agriculteurs devaient verser le 2/3 au monarque.
Ça marche? C'est la première forme d'organisation fiscale que l'on peut trouver. Donc أنا عطانا جوج ديال الأمثلة، مثال ديال بابل ومثال ديال الحضارة المصرية والحضارة البابلية. ça marche؟ الحضارة المصرية مع لي فراعون والحضارة البابلية مع الملك حمورابي. كيف ما كتعرفوا حمورابي عنده قصة كبيرة اللي هي كانت عنده أول فورم د لا موني. ça marche؟ يعني كان رسم عليها الوجه ديالو، قريناها في الاجتماعيات في الكاتريام. En revanche, le cultivateur dans le champ n'avait pas été arrosé ne devait rien verser. Ça marche. يعني كاين الناس اللي كنقولوا à un certain moment اللي هما معفيين من الضرائب. Au 12e ou 15e siècle, on sort de la féodalité grâce à l'impôt notamment. Ça marche. يعني خرجنا من واحد النظام الفيودالي يعني اللي كيفضل غير نفسه. Ça marche. لواحد النظام اللي هو نظام اقتصادي نقدروا نقولوا اللي هو كلاسيكي سوسياليزم en général notamment. Des multiples seigneuries étaient alors en guerre avec le royaume de France et à cette période ces derniers se renforcent en contrôlant la fiscalité, les moyens financiers des seigneuries. Ça marche. En effet, on a un système financier qui se développe et qui permet aux monarques de faire la guerre ou asseoir son pouvoir politique. Par exemple, le premier monarque, Philippe Rabe le Bel, créait la première chambre des comptes pour mieux contrôler les comptes de trésorerie et de territoire et établir les taxes. يعني هنايا بداو ce qu'on appelle la bonne gestion ديال l'État. Ça marche. يعني بناية les administrations اللي غيتكلفوا ليا بلا collecte des impôts et la répartition des richesses. De même, elle convoque pour la première fois les économies en 1302 afin de prélever les recettes sur les clergés et sans l'accord de pape Boniface. Ça marche. Elle obtient cette autorisation sans cet accord. Elle marque aussi son règne par le contrôle des immenses ressources des Templiers qui contrôlaient le trésor royal. Ça marche. En 1439, Charles XVII, couronné un rime pour Jeanne d'Arc, créait un impôt permanent, la taille. واحد النوع ديال l'impôt اللي كاين au niveau de la France. Ça marche. On a un état qui est devenu fort grâce à l'impôt. يعني هنايا الدولة استمدت القوة ديالها من l'impôt وغادي كدير une bonne structure de richesse ولا de répartition de richesse et de l'impôt. Donc, chers économistes, je préfère نوقف حتى لهنايا. Donc, la vidéo الجاية إن شاء الله غادي نكملوا فيها ce qui concerne les principes de consommation de l'impôt, l'émergence de l'état démocratique. يعني غادي نشوفوا بأن هادشي غادي يخرج من فرنسا. يعني هاد الخدمة اللي تدارت واللي بدات تريغولاريزا au niveau de la France غادي émerger pour les autres états européens et aussi américains et aussi à l'Afrique. D'ici la prochaine épisode, je vais vous dire Tallahu Frosco.